When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring Apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Sibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Hey! San baba ninchi mansukana bani? Nensan? Nensan? Baba baba. Jana kolo. So, I'm setting you free from this spirit. Hey! Kwenzakan up! Hey! Kwenzakan! Bring it! Bring it! Bring it. Nantoni engumoya omdaka okulekayo namhlanje uyatsha ngegama lika Yesu. Bendithi uyatsha ngegama lika Yesu. Mike, kwenzakalani? Msiseni, bring it. Msiseni front. Abanye into zabo ziyabaleka. Nabanjiswa nezilwane ziyahamba namhlanje ngegama lika Yesu. Bendithi nabanjiswa nezilwane abanye sizilwane sibavalileyo
ziyatsha ngegama likaYesu. Bendithi izilwane ziyatsha ngegama likaYesu. Somebody shout fire. Wow. Hey, nenzani ngone? Nimenza? Nenzani man? Huh? Nenzani? Come out. In the name of Jesus. Nimenza? Nenzana. Huh? Nenzani. Nifuna uhamba? Nenzani. Huh? Nimenzani man? Kuphani into zenu apha. Kuphani into zenu. Miyeke na kuphi into zakhe. Kuphani into zenu. Kuphani into zenu. Naso. Come out. Miyekeni. Oi, nenzana apa nih? Nenzana man lomda? Hah? Nenzana apa man? Nenzana. Come out. The name of Jesus. Sit in front. Kubeka kwa. Tina imihla si ikwenze mkhulu wena Tina imihla si ikwenza Nenzani man? Nenzani man? Huh? Nenzani? Nimenzani? Can I prophesy? Naliphi igwirha elibopha impilo yakho lohluleka namhlanje ngegama likaYesu. Bendithi naliphi igwirha elivala into zakho namhlanje liyahluleka ngegama likaYesu. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiani, it's my name. I am your prophet. Kumbula, ukuba u around Cape Town ndiyanqwenela into bana ke uze usihambele apha office zethu zilapha Cape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa Luhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala gold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into yokubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials. Umgijimisi wabathakathi zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zokufika uyawutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are in Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho thetha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikudibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda
Mshaye umntasekhaya, shaya Jehova. Into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya ilwe neentshaba zakho sibuyisele into yomntu emntwini wayo. I want you to order now ibhubesi kanye nophinde umshaye. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho, odele wena ohlala une bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Ikhombo yotshwala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utshwala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs, umprofeti finally iyeza lokuyekisa utshwala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen sikwazi into yokubana nawe sikuposele sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata sibanyengezele, utsho kufudumale ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi kunengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulale ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Le nto ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane. Uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali. Alala mvula yemali, alala. Ndibambe on the numbers on the screen ndikuthumelele into zakho nezinye mhlawumbi engakhange ndibe ndiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama wayebrand Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye. Mike, in the name of Jesus. Hey, benzani man, benzani abantu? Yes, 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 yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, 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 yes. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Miak. He set you free from this spirit. The name of Jesus. Yes. The name of Jesus. Oma nabande lo indoda. Oma nabando. Mntana wakho mama. Tata mntanam. Wenzekani kuye mama? Come here. Uyakaphilanga tata ukuthi unabantu abadala. Ngihambisa wathi mama ngimse St John's. Uthi unabantu abadala? Uthi usetyenziswa abantu abadala. Ntoni into abantu abadala? Mama. Uthi uyothwasa. Uthi uyothwasa. Kutsho bani? Bekutsho la tata ngale kuye. Tata ke kuye. Ubutatakhe. Utata kuphangele. So uye wagula kwenzekeni mama? Uye wagula tata wemona ebona izinto.
athi ubona utata othile like unehlaba Okay. unyukelwa ngumoya It's fine. Eh. Bathini kule ndawo benimse kuyo? kuthiwe uyothwasa Iyathwasa. ewe And then kwathiwani? Kodwa kokwenziwa. wathi la tata ke ngoku manje lo yembonile olungumuntu osebenzisa amayeza wathi makasiwe St John's manje sivasimseni St John's samse St John's ke ngoku And then kwenzekani? akakabikho right nangokapha St John's umone eba nomoya abona abantu ngoku wazothi apha live kupheleyo bendenayo eBellville bathela impahla namanye amawele azimveni kwakhe wathi elinye iwele lathi naku katata wazothi yena mama ngasikhonse apha kulo tata monisiza kuye Wasekubani? apha kutata apha kuwe tata ngikhaza apha ecaweni yafuna kheza apha ecaweni naye Uhlalaphi? eHarare Ndlovini So ke abamthwasisanga ubani bebeligqirha apha ekhaya? kuthiwe ekhaya bebekhona abantu abadala kanti buzekhaya nalapha kokwabomakhulu wakhe naye kuthiwa eligqirha There's a difference phakathi komuntu othwetyulwayo nomuntu onobizo. Niyandiva? There's a difference phakathi komuntu otheni othwetyulwayo nomuntu otheni onobizo. Uxolo lenkosi malibe nathi ndibulisa utata ndibulisa umama nabo bonke abangcwele basenkosini lo ume apha ngumama nomhlentezo usekuyasa apha ngasesangweni benqala ukuza kule veki pheleyo kodwa ke ndawufika endlini katata kwiveki ngapha lipheleyo phaya emnqubeni wami besoloko sisokoliswa ngumoya wesilwane I think inoba yiminyaka emithathu so yonke into phaya endlini ibingacaci senjose yonke isdrophela down nje so kungakho phambili kodwa ndiye ndeva ngale nkonzo lotata xa ndimamele eradioini ngomgqibelo ndiyaqoma makhe ndiyochopha ko-inza wahamba ndiyikhangela le ndlu nyhani ke khandilahleke ndithende xa ndifika ebus stop ndabe sendingena ndafika ke ekhona kutata ke ndachaza ke ndakhupha la 400 wandichaza ke ndafumana nala khombo bangcwele hayi oqalayo ukuzapha makancekelele ndibone kum for 3 years ndisokoliswa sisilwane enqubeni wam makanyamezele oqala namhlanje ukuzapha bethunana ngoku bendingalali nendlini tu kusandihleli ngiqoma newari xa kutshona ilanga ngoba kaloku abanye balele mna ndilelanga so ndithi oqala ukuza makangabuyi mva makasesehlala umoya wesilwane utata unika ikhombo wawududula mntakabam sitsho nje andikaye emlanjeni kodwa ndiza kuya emlanjeni ndiyambulela uyesu mayibongwe ndiyabulisa bathandekayo umama usilwana lona walapha emakhaza kuye kwalunga ngoba bendikwi-credit bureau ndingafumani imali sendiboleka imali ndingathini kodwa ngokuza kwamapha ndiye ndayifumana indawo ndaxakwa uba bekukade kutheni ndingafumani imali wathi omnye unkosikazi hayi khawuhambe mani uyoboleka imali ngoba ingxaki yakho inkulu ndofika apho kuloo ndawo ndayinikwa imali bendiqala emva kuka-96 ndingafumani into bathandekayo kusithiwa ndikwi-credit bureau le credit bureau ayinakuvuleka ayinantoni kodwa ndakwazi ukubolekwa ndiyambulela uyesu ngaloo nto ndiyanibulisa ngegama lenkosi lo uthetha apha kujola urhasmini fani kwikhaya lakuqumbu ndisemdini ngokwelali kodwa ngokuba ndilapha eKapa ndilapha emfuleni e6 into endiyivelelayo kufike umtshana wam nankwecangwana evele ezilalini ufike ngolwesihlanu wathi namhlanje ingasike singake siphumelele ecaweni ngathi ngawuthetha ngecawe uyanikhuthaza cause nami bendisengixaki uba ndiza kwenza kanjani manje sicenge ndizofika ecaweni into endizoyicela apha ecaweni ndizocela uba ezi ntambo zindibophileyo mazikhululeke nezi zindisithileyo mazisuke phambi kobuso bam ndicela imisebenzi andisebenzi ndihleli phantsi Haleluya Haleluya bathandekayo ndibulisa utata nomama nabazalwane nomama neChrish abantwana abancinci ngegama lika Yesu Kristu lo thethayo apha uSimon Ngwetshe from Eman Fletcher ndifike ngolesihlanu apha okele nkonzo ndibone eTV from last year andinaqhinga lokuba ndikwazi uzapha kodwa ndisave from January up to now uba ndifumana imali etransport yokuzapha eCape Town ndiyabonga ngalolwana manje uba ndizayithola lento endiyifunayo ndifikile eKapa noba ndidle uDisemba wonke apha ndizawa right enkosi Hallelujah ndiyanibulisa egameni likaYesu Kristu waseNazaretha amen lo uthethayo ngumama Mbose emakhaza
apha enkonzweni ndafika ngo-2020. Haleluya. Namba ngcwele uThixo undihlekisile. Haleluya. Akho nto ingako ndizayithetha, ndifumene umsebenzi, ndiyaqala ngqa uphangela. Amen. Molweni, egama lam ndingokwakhona, isename yam nguDuze. Ekhaya kuseGugulethu but ndihlala apha ekhaya elitsha. Andiyazi mandiqale ngaphi, ndine-nerves. Into eyenzekayo, oko ndifuna umsebenzi ndine-2 years ndingaphangeli. So oko bendikhangela umsebenzi, uqala ngoJuni oko bendihamba ii-interviews, uzothi ka ngoku. Uyayazi ke xa ungaphangeli uphela ungabi naveli, udelelwa nazimpuku, zikhwele phezu kwebhedi, kodwa ke eminye imizi zihamba phantsi, uyayibona ne? Ukhe wanelizwi ke alithethayo utata wakho wamendleni Sibhidana, wathi uzenza clever apha kum. Uyaqonda? Xa uclever so much into nebangela uhambe ii-interviews ezingaka ungade uqashwe. Kwavakala kabuhlungu man, ndafowunela ukhazini wam ePitoli. Wathi ukhazini wam umntase ndicela sifaste uThixo uza kunika umsebenzi. Ababini abadibene ngegama lakhe uthi uYehova ndawuba ngowenani. Nyani ke senza ngolo hlobo nontombi ngo-12, ngo-3, ngo-6 nango-8 sithandaza. Ndithe ndisahleli njalo 2 days later ikhona ke indawo endandiye kuyo kwezi ndawo zininzi zimane zindibiza. Ndaya phayana ndiyele i-sales because yeyona nto ndispecialize kuyo leyo but abandithatha. Kodwa bathe apho bathumele khona i-email 2 days later after i-fasting yethu. Bathumela i-email bendibiza again for i-interview ye-higher position le mna bendi-aplayele ye-sales. Phayana ke kula interview akhange ndifike di-interview ndifike ndaxelelwa uba uzawungena sisebenza ngohlobo nohlobo i-expectation yesalary yakho ithini ndayibiza. Kwathiwa good meaning le iposition ndiyifumanayo ndizawufumana i-3,000 extra than le isalary mna bendithe. Ndingumntu apha onentloni warha kodwa ke ndiqonde into yoba uThixo uthi onentloni ndim nam ndiyakuba nentloni nguye. Enkosi. Molweni, ndibabulisa ibandla lonke ngokupheleleyo, ndibulisa utata nomama ngokukhethekileyo. Mna ndinguzandile Jiya, ndingwapha eGcuwa kodwa ngokuhlala ndihlala apha eMfuleni. Mna ndize apha ebandleni ndixakekile, bezininzi iingxaki zam kakhulu. uThixo walapha usebenzile ngam, ulwile uThixo walapha ngam. So into eyenzekayo ke ngoku eyona nto ndizayibulela apha bendinebekela, so ndabe ndibekelwe ke apha but kwenzekile ke ndafumana ibhubesi, ndafumana ibracelet. So oko ndimane ndisebenza ibhubesi ndisitsho ngo ibekele livelela nyamalala, uThixo walapha iyasebenza. Ongakayikholelwa intambiso yalapha ndithi makayikholele. Molweni bazalwane, ngumbulelo kaMayikiso lo uhlangisa usikhomo nqobo washota umdumo umkhudu kula mhlaba seledi free kwindawo kuthiwa kuNdonga. Bendingumntu mna ongena ephuma esibhedlele okokoko nje isibhedlele la ipheli 3 months ndingayanga. NgoJanuwari kandibuyayo ndithi kwinkosikazi ayi mama ekhaya make sitshintshe umnatha ke sijonge ngapho kwelicala singabantu abakhonzayo. Ndithi noko make sitshintshe umnatha simane siyibona belanto e-TV lelanto lecawa seza apha ndithe ndilanto ukuthi singekezi ndafonela utata ndathi ndicela ikhombo wandidibanisa noPastor Fez. Ingekafika ikhombo ndaya esibhedlele ndolala esibhedlele lo khombo yondifumana esibhedlele ndahlala esibhedlele amsho ndihleli into i6 weeks yonke hlele esibhedlele uJanuwari wonke uphuma ngoFebruwari. Ndithe ukuphuma kwam ndathi mama ekhaya masambe sekula nkonzo sayikhangela sayifumana apha ikhoyo seza apha okoko nje siqhuba uSathane uyaphinda futhi apha ndiyabomba uthi uyandelela ndiyabomba thini nantsa le nto yayikhona ngoJanuwari ngoku apha ngo-October ndabaleka ndaye eofisini kutata wandinikeza intsebenzo ndava ndiyoyisakala ngecawe 26 ka-October ndiyolala esibhedlele futhi ndahlala iveki yonke ndizophuma nge-1st yale nyanga kaNovemba. Uphuma kwam ndathi uSathane ugqibile ngoku andiyontangakhe tu andiyontangakhe. Okugqibela imoto mna I'm sure zingapha ku-15 ebendinazo ndimane ndizithenga apha ebuhlanti zange ndayithenga imoto entsha ndimane elanto ke Stickland mane ndokhupha nje obumncanyana ndikhuphe ndithenge ndigoduke ngayo ngenye ixesha ke indishiye naphaa kuma-Beaufort West ndithi chu ngeteksi phinde ndibuye ndiyilungise. Kodwa
ndithe ngolwesihlanu kule veki ngapha lipheleyo ndive ndifonelwa ngumnye umfana bemane ndijongela yilantuka uba ngaba ndiyakwazi noba ndingafumana imoto enje athi mayekiso into zayingathi zihamba kahle nje apha utheni ngondikazakuboni ndithi hayi ngawucofela amaqosha wakho kaloku mna saze into ezithina zibadala acofa athi ngolwesihlanu athi ngo-2 izolanda inqwelo yakho apha ndisuke ndiyayibulela intambiso yalapha andithathi kancinci amen